Makrina Gratia Wendy. Saya mahasiswa praktik dari Poltekkes Kemenkes Unpad tingkat 1 regular B. Di sini saya akan mempraktekkan cara batuk efektif. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi, Sus. Baik Ibu, apa kabar hari ini? Baik. Perkenalkan, nama saya Makrina Gratia Wendy. Saya mahasiswa praktek Poltekkes Kemenkes Unpad. Baik Ibu, saya di sini akan memberikan tujuan cara batuk efektif. Apa Ibu bersedia? Iya, Sus. Baiklah, kalau begitu saya akan mengambil alat-alatnya Ibu. Baik, Sus. Permisi Ibu, silakan Ibu duduk. Saya akan memberikan air hangat untuk Ibu ya. Lepas masker dulu Ibu. Permisi Ibu, ini cairan isol untuk membuang dahak. Dan ini tisu untuk membuat sisa dahak. Baik Ibu, saya akan memberikan contoh tindakan batuk efektif. Baik Ibu, langkah pertama, Ibu akan tarik nafas sebanyak 3 kali, dan tarikan nafas yang ketiga Ibu akan batuk sekuat tenaga. Dokumentasi nama pasien.